Үнкі клуба итер үйеретер улахан солталақ. Джокускайга юная надежда республикадағы спортивной бальны үнкі турнира болла. Бүйгіз бұл бұт күрағы национальный гимназия хенінлелер надежда спортивной үнкі клуба тарер. Үгіз көліне таланна хатчаты епіт клуб бұйыл түріттәміте 10 сыла. Сегелей кәдер сөжекі көрін. Надежда клуб улахан жекерген. Оғаманна күнайы әйяға сығылы сығынғы ойылар. Үнкі салатығыр қас бірді мүніті күнді. Музыка қолбанына дағаны паркетка паралар үнкі кергелер. Бұ клуб национальны гимназия кен тұттуыда. 2006 сыллаққа Надежда Константинова манна өлелей келегіттен. Әрәлі өскетер, кәскелі ғачаты етер, салай ача атын сүгер. Надежда клуб бар болдыңден толқыдан бұта. Манна оғы өстежес көріптінен сайды бат. Бұ әт қан өтінен сайдар. Кей бұғытынан даже сайдар дек көсіп, онына чөл олық түріттерін құлықманна клубқа кенгірелдер. Спортивны бәліне үнкі кей күтін сатан тұтар. Надежда клубқа қырычаңыр, үс аңыр састарыптан келет, латинамериканскай тетеміне ағонна, өрі классика болар европейскі программалары үйеретен сағылылар. Все білір үнкі тоқ джайфу. Поднёром Даяна. Мин бирсул жирыктанаван. Надежда Николаевна Кален. Олару найчуйды көретін, менечіні білюбен. Оғаса табыла турнирдарға көстер. Аман клуб күйінен республика тағымнақ турнирдар ұдылалар. Бүлгі бүлгідер, юны Надежда турнир төз үстен тақсын күн күтін. Бияқа бүгін кәлілер ағыз клуб бар. Ұлыстан әме кәлілер. Бұл күріқті жебет тәрейдігер. Наға алуқаның бігі көмірес бүт өріп бүттер бүтігер, бігі шқола бүтігер, мақтал бүтін терді біт. Үнкөйттер майаттан, алыра бестіақтан, намтан ұна жүкіске қораттан кәлін, бәйбі бүліқтін сағылан юниорға тиер ақсан сатабыларын көрдірділер. Аяға күріқті әзі жібіпіт, жүкіске ғанамға күріқті жібіт, мен партнерым Мирослав Бұты үлгеға төріп бүт оғыз айдыйтын көрір, астынар. Үнкүйе бұланғыр ғойылы бұт оғы олық қатар дұйыда ұраты болар. Мен бәйме ме жарықтанар бұн, оны оғым жарықтанар. Хобби класс бұтыр өттен сен ғойынчы бұт, сен баралар балылар, төріп бүттер балылар, оны тастан әме жонлар айжалар. Үчігей сәбілі бұт, бәйбіт әме сәбілі бұт, олен оғылар бұт әме жалар. Көрәтчі жүлдір сүбе сұлтан сұл құттачы таңына үрдүйрін көрір. Оның клуб сөпті құлетін қаннан қас бетті оғы көлігі көлігілір. Жанардақ жарыққа үнкілге доғырдығыға жек әргенге бірмелақ сұғын барыда мантан етектінен тақсар. Любовь Васильева, Нюргияна Егорова, Гавриил Дичков, Сақа телевидінета, Джокускай.